Silence in the court. Order, order. Silence in the court. Mna noMaxabiso Zitha ndiyafunga ubungqina endizabunika kule nkundla buyinyaniso emsulwa kaThixo engangxengwanga. Watsho uNomaxabiso enkundleni yamatyala ejamelene nezityholo zokubulala ngenjongo. Your Honor, bendikhupha uhile ezingcongolweni, usathana embizeni, udikwa yokosa. Kudala ndiligubula le ndoda. Nenkonzo yasekamereni xa iye ngamandla kudlomdlayo uyifuna ngendluzula phambi kwabantwana indirhuqa. Umzimba wam ubhontebhonte imivumba ungayibona xa ndinokukhulula. Bendimkhusela ndimquma xa izihlobo zibuza kwenzeke ntoni tsho. Zindibona imehlo udumba ndithi akho ndibitheni isihlobo ndinqubeke edongeni ndibe ngapha kwale make-up nezidimasi ndivathwa benja. Ndinge ndingamcupha ndimqangqulula isifuba ndikhangele le imenzisa le mikhuba. Nto nje ndiye ndicingele oku kwabantwana bam kuba kaloku nguyise wabo. Nam ndiyasithanda esi sibhanxa. Ngale mini ndimve esangena ngegeyithi ukuhamba nomtyholi. Eqhuba amatakane eticela esifubeni ehebhuza. Yabe isitsho ngamandla imvula. Ndazixela uba laa mnyango andizowuvula. Unkqonkqoze kabini kathathu walikhaba icango layokuwa. Amehlo wakhe ebhalwa inzondo ngathi unamadimoni. Bachasela abantwana bezimela ngambe nditsala ngeefasikoti. Thixo uqalele lo doti. Loo nto iyasijongisa kweli monti. Ndimbuze kakuhle ukuba igama lale nto ayenzayo yintoni. Wathi yiyoyo nomtya wayo. Ngumzi wakhe lo, yimali yakhe lesiyityayo. Undilobole ngelanga, ngoko ke uza kwenza into ayithandayo. Wabe nditsalela egumbini lokulala phambi kwabantwana. Izinto aza kundenza zona uzibiza ngamagama bavala indlebe abantwana. Wandiqhwaba ngempama kwalandela isihlangu emabeleni. Ndayokuwa ngenqentsu wandinyathela entanyeni. Ndandixakwe ukuphefumla kanti le ndoda ndiyenzeni. Endiyuca endithuka ngobuhlwempu basekhaya. Esithi wandixhwele ezindongeni ndibole icala. Abantu basekhaya xa ndibachazela ngesi ziyelegu bathi emtshatweni kuyanyanyezelwa mntanam. Bendithi umtshato yiparadesi kodwa lo ndikuwo ihadesi. Ndeva ilizwi likanontombi kwelinye igumbi ekhwaza esithi mama baleka uza kubulala utata. Abantwana bam bobathathu bengomba icango bekhala. Yabe le ndoda indiphakamisa indiphose emandlalweni ilungele undidlwengula nanjengesiqhelo. Ndimkhabe ebukhosini womiwa yinto endingayaziyo xa ndiqala ukubaleka wandinqakula ngomlenze nobetheka ngesilevu ndophuka amazinyo. Oomakhelwane isikhalo sam bayasiva nto nje bazixelela uba bazingeni. Abazozityanda igila ngenkuku yommelwane seyixhelwa. Utata kaNontombi ungenwe yintoni na namhlanje? Yayingathi kuyagwetywa. Wayekorobha ngamphantsi iindonga ziligazi, isiwoko andisazi kodwa lo ngumfuziselo waso. Ngapha ufuna nocantsi endiphosa phezulu naphantsi, ndadilelo yosiyosi lizenzele entlana ngezantsi. Ndimlinde walala Your Honor. Uthe esathe tywaa ilwimi lingaphandle ndamxhumela ndambamba ngobhongwane ndikhala ndingqisha phantsi ndizixelela uba namhlanje ndizambonisa amaphantsi. Abantwana bam bekhala besithi mama sumbulala torhwana uzawubanjwa sizawushiyeka nabani. Ndabe ndizixelela uba ndizumyeka engazenzelanga. Wayetsutsalaze egqushalaze ebhekulula amehlo ndawuva umphefumlo uphuma unuka isirhogolo. Your Honor, ndimbulela umyeni wam. Ngokwam, ngezandla zam, ndixolile entliziyweni yam. Gweba mantyi mntasekhaya, ndinetyala. Sisivuyiswa, uzundigcinela abantwana bam. Kudala ndilikhoboka lale ndoda, ndilala ngeenyembezi zegazi. Ningathuli bafazi, ningopheli ngaphakathi, ningayigcini intlungu ngaphakathi, hleze iphume seyimile impondo itshabalalise. Ningathuli bafazi. Ningopheli ngaphakathi. Ningayigcini intlungu ngaphakathi, hleze iphume seyimile impondo itshabalalise. Bangaphi abafazi ababulewe ngamadoda? Mangaphi amadoda abulewe ngabafazi egameni lothando? Usimbone inyangele siwobe, mawuvalwe umkhusane.